بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، ولا يغفل عن عباده حتى يذكر ويدعى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الذات والصفات والأسماء، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المرتضى. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة والهدى، سيدنا محمد سيد الرسل والأنبياء، وعلى آله وصحبه وذريته ومن اهتدى. أما بعد. Yang kita hormati, kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dengan taufik hidayahnya jua kita pada malam ini dikumpulkan oleh Allah di majelis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah. الحكمة الثانية والسبعون بعد المئة من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه وأسراره. Hikmah yang ke-172 dari Al-Hikam, berkata Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, نفعنا بعلومه وأسراره. ربما دلهم الأدب على ترك الطلب اعتمادا على قسمته واشتغالا بذكره عن مسألته. Yang artinya, kadang-kadang menunjukkan akan mereka itu orang-orang yang makrifat dengan Allah oleh adab atas meninggalkan menuntut sesuatu kepada Allah, karena mereka berpegang atas pembagian yang telah dibagi oleh Allah, dan mereka bekerja dengan berzikir kepada Allah daripada minta kepada Allah. Itulah terjemahnya. Maksudnya adalah, kadang-kadang orang yang makrifat kepada Allah itu, mereka tidak berdoa kepada Allah. Tidak berdoa. Karena berpegang atas pembagian yang sudah dahulu dibagi oleh Allah. Lalu mereka menyibukkan diri dengan berzikir kepada Allah daripada minta sesuatu terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kadang-kadang ada adab, kadang-kadang ada petunjuk yang mereka dapat sehingga mereka tidak minta kepada Allah. Karena sudah berpegang, karena berpegang dengan ketentuan Allah di masa azal, dan mereka lalu menyibukkan diri dengan beribadah lain seperti zikir, baca Quran, dan lain-lainnya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. اختلفت الأئمة في أي شيء أفضل، الدعاء أو تركه اعتمادا على القسمة واشتغالا بذكر الله على أقوال. Berbeda-beda pendapat para imam pada sesuatu yang lebih afdal, berdoa atau tidak berdoa karena berpegang dengan takdir dan menyibukkan diri dengan zikir kepada Allah. Mana yang lebih utama? Apabila kita menghadapi sesuatu masalah, apakah kita berdoa kah lebih baik, atau kita kada perlu doa, kita bawa berzikir aja sudah, Bawa baca Quran kah, bawa baca salawat kah, baca tasbih kah, kada berdoa karena sudah yakin apa yang ditakdirkan oleh Allah itu akan terjadi. Nah, mana yang lebih baik, yang lebih utama kita lakukan antara dua itu? Kita misal dapat masalah sesuatu, nah, apa nih? Baik berdoa kah, baik baca Yasin aja kah? Baik berdoa kah, atau baik baca salawat aja kah? Nah, dapat misalnya musibah, dapat misalnya hal-hal yang tidak menyenangkan kita. Apakah baiknya kita, "Ya Allah, selamatkanlah hamba daripada ini," atau, "Ya Allah, kembalikanlah barang hamba yang telah hilang," umpamanya? Atau kita tidak berdoa itu, ambil Yasin, baca Yasin. Nah, mana lebih baiknya antara dua perkara itu? Nah, ini berbeda-beda pendapat para ulama. Minha, setengahnya daripada kaul-kaul itu, tarkud du'a i'timadan bil qismah wasytighalan bidzikir afdalu minad du'a. Meninggalkan doa karena berpegang dengan takdir, lalu bekerja dengan zikir, itu lebih baik daripada berdoa. Satu pendapat dari sekian banyak pendapat para imam. Nah, masalah apapun yang kita hadapi, kada usah berdoaan. Kada usah berdoa, sudah ada aja takdir. Baik membaca Quran aja dah. Nah, atau baca salawat aja. Ini isuk anak kita handak ujian. Kada usah berdoa, mudahan lulus, kada usah. Baca Yasin aja dah. Baca Yasin atau baca salawat. Nah. Jadi meninggalkan berdoa, meninggalkan berdoa karena berpegang dengan takdir dan menyibukkan diri dengan zikir-zikir. Zikir itu kan umum, Quran zikir, salawat zikir, tasbih zikir, istighfar masuk zikir jua. Nah, itu lebih baik daripada berdoa. Nah, ini pendapat sebahagian ulama. Liqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ikhbaran anillah ta'ala, karena sabda Rasulullah mengkhabarkan dari Allah Ta'ala, hadis qudsi, "Man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'tis sa'ilin." Itu dalilnya. Ujar Tuhan, barang siapa yang sibuk berzikir kepadaku, sehingga dia tidak minta kepadaku, maka dia aku beri yang lebih baik daripada yang aku beri orang yang minta-minta kepadaku. Nah, itu dalilnya. Barang siapa yang berzikir kepadaku, sehingga dia tidak sempat lagi berdoa, kada sempat lagi minta kepada Allah, dia sibuk dengan zikirnya, aku beri dia, ujar Tuhan, lebih baik daripada yang aku beri kepada orang yang berdoa kepadaku. Lebih baik. Afdala, lebih afdal ma u'tis sa'ilin. Nah, jadi dengan dalil ini, nah, mereka menyikapi apapun yang terjadi, mereka kada berdoa, tapi dibawa zikir. Nah, bawa zikir. Jadi masalah apapun yang dihadapi dalam hidup ini, kada perlu minta lapangkan kepada Allah. Kada perlu minta selesaikan kepada Allah. Karena sudah ada garisannya. Bila isuk selesai, ya selesai aja. Lebih baik dibawa berzikir aja. Nah, baik bawa berzikir. Nah, itu satu pendapat daripada ulama. Wa minha, dan setengahnya lagi pendapat yang lain, yang nomor dua, ad-du'a afdal. Lebih baik berdoa. Nah, kita ada menghadapi masalah apa, berdoa, Allahumma, ya Allah, hamba dalam keadaan seperti ini, tolonglah hamba, bantulah hamba. Nah, lebih baik berdoa. Isuk anak ujian, ya Allah, isuk anak hamba ujian, mudahkanlah dia, luluskanlah dia. Ya Allah, hamba banyak hutang, berilah jalan untuk melunasinya. Nah, lebih baik berdoa. Li'anna du'a fi nafsihi ibadah, karena doa itu pada dirinya ibadah. Doa itu sudah ibadah. Bal huwa mukhul ibadah, bahkan doa itu adalah intinya ibadah. Bahkan doa itu intinya ibadah. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a mukhul ibadah." Doa itu adalah otaknya ibadah, intinya ibadah. Jadi berdoalah. Ada masalah apa, berdoa kepada Allah. Ada apa, berdoa kepada Allah. Nah, itu lebih baik daripada berzikir-zikir. Wa qala aidan, dan Rasulullah bersabda pula, "Laisa syai'un akramu 'ala Allah ta'ala minad du'a." Tidak ada sesuatu yang lebih memuliakan atas Allah daripada doa. Kalau kita baca Quran, kita memuliakan Allah. Kita baca zikir, memuliakan Allah. Tapi yang paling memuliakan Allah adalah doa. Karena dengan doa itu kita secara tidak langsung mengakui Allah kaya, Allah kuat, Allah mampu, Allah maha berkehendak, Allah maha kuasa. Nah, jadi dengan doa itu banyak pengakuan-pengakuan kita yang memuliakan Allah. Jadi jar Nabi, tidak ada sesuatu pun yang lebih memuliakan Allah daripada doa. Kita baca Quran termasuk memuliakan Allah, tapi kada sehebat doa. Kalau doa itu sangat memuliakan Allah. Li'annal ityana bihi, karena mendatangkan dengan doa, izharun lil faqah, menampakkan kita ini tidak berdaya. Nah, dengan doa kita menampakkan kita lemah. Dengan doa kita menampakkan tidak ada upaya. Dan itu sangat disukai Allah. Kalau kita nih, nah, menampakkan kehinaan diri kita, kesusahan, kelemahan, itu Allah sangat suka. Wa qiyamun bihaqqir rububiyah, dan doa itu adalah mendirikan hak ketuhanan. Karena Tuhan tuh mesti diminta, itu haknya. Tuhan mesti diminta, mesti dikatakan Tuhan itu maha kaya, Tuhan mesti dikatakan Dia maha kuat, itu hak Allah. Nah, dengan kita doa, kita berarti menunaikan hak Allah itu. Nah, pendapat yang kedua ini, ini ketuju berdoa orangnya. Dikit-dikit berdoa, dikit-dikit berdoa kepada Allah, dikit-dikit berdoa kepada Allah. Nah, ini disukai jua oleh Allah. Handak umpat nang mana, sama aja nih. Umpat nang pertama tadi baik, umpat nang kedua ini baik. Wa minha, dan sebagian daripada pendapat lagi para ulama, ma kana nasiban lil muslimin, faddu'a afdal. Wa ma kana nasiban li nafsih, fal isytighalu bidzikri afdal. Sesuatu yang itu merupakan bagian bagi kaum muslimin, berdoa lebih baik. Dan sesuatu yang merupakan bagian bagi dirinya, maka bekerja dengan zikir lebih baik. Nah, ini ada perinciannya. Kalau ini masalah-masalah kaum muslimin, kaum muslimin kerusuhan, kaum muslimin kesulitan ekonomi, kaum muslimin kada tenang, kaum muslimin dapat musibah. Nah, untuk urusan-urusan seperti ini lebih baik doa daripada berzikir. Daripada berdoa, ya Allah, umat Engkau, hamba Engkau kaum muslimin dapat musibah, maka berikanlah mereka kelapangan, berikan mereka gantinya, berikan mereka keamanan. Nah, ini untuk kaum muslimin. Lebih baik doa. Wa ma kana nasiban li nafsih, dan sesuatu yang merupakan bagian bagi dirinya. Nah, kalau urusan seorang, urusan pribadi, pribadi kita banyak masalah, pribadi kita ada musibah, pribadi kita ada macam-macam. itu fal isytighal bidzikri afdal, lebih baik zikir daripada doa. Nah, ini ada jua pendapat nang kaya itu. Masalahnya apa? Kalau masalah kaum muslimin, ayo ja berdoa kepada Allah agar dilapangkan mereka. Masalahnya ini apa? Oh, pribadi kita. Urang nyaman lagi semua, saurang aja yang sakit, kada usah berdoa, baca Quran aja. Nah, itu artinya. Wa ma kana nasiban li nafsih fal isytighalu bidzikri afdal. Wa minha, dan sebahagian pendapat lagi. Nah, banyak pilihan kita umpat nang mana, banyak pilihan. Mau mengikuti pendapat pertama, pendapat yang kedua, pendapat yang ketiga, ada lagi pendapat yang keempat. Wa minha idza kana fil qalbi isyaratun ila du'a, fad du'a afdal. Wa idza kana fihi isyaratun ila isytighal bizikri, fal isytighalu bizikri afdal. Kita menghadapi sesuatu masalah, jangan langsung berdoa, jangan langsung baca Quran. Nah, minta petunjuk dulu lawan hati. Napa nih, baik berdoa kah, baik kada usah kah? Nah, ujar hati, maka kada usah, baca Quran aja. Nah, baca Quran yang lebih afdal. Baca Quran yang lebih afdal. Minta isyarat kepada hati, ini hamba, ini aku dapat masalah nah. Dapat masalah, dapat itu, yang kada nyaman. Kaya apa hati? Ujar hati, berdoa. Nah, berdoalah kepada Allah. Itu yang lebih baik. Minta isyarat kepada hati. Fa idza lam yakun fihi isyarah, bila di dalam hati tidak ada isyarat, dalam hati kada ada petunjuk, menunjuk berdoa kada ada, menunjuk zikir kada ada jua, nah, fahuma sawaun, kedua-duanya sama, tasarah aja artinya. Nah, ini yang diamalkan oleh orang-orang arif billah. Ini yang dimaksud dengan rubbama dallahumul adab ala tarkit talab i'timadan ala qismatih wasytighalan bidzikrih an mas'alatih. Nah, makanya itu kita melihat orang-orang arif, orang-orang yang ma'rifat itu, mereka dalam keadaan susah, mereka bisa kada berdoa, berzikir aja, bersalawat aja. Karena itu mungkin isyarat hati mereka. Nah, kadang-kadang mereka dalam sesuatu keadaan, mereka berdoa kepada Allah, siang malam berdoa aja. Mungkin itu isyarat hati mereka menunjuk kepada yang demikian. Nah, ini orang-orang ma'rifat mengamalkan yang ini. Dalam menghadapi sesuatu, mereka kada mengambil satu keputusan doa atau zikir, tapi minta petunjuk dulu kepada hatinya. Nah, kepada hatinya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa minha, dan setengahnya lagi pulang. Pilihan lagi. Idza kana fi halin yu'maru fiha bid-du'a, fad-du'a afdal. Wa idza kana fi halin yu'maru fiha bizikri, fal isytighalu bihi afdal. Apabila dia berada di suatu tempat dan di suatu waktu yang di situ ada perintah untuk berdoa. Ada perintah. Maka di situ berdoa yang lebih baik. Di situ ada praktek dari Nabi, ada suruhan Nabi untuk berdoa. Nah, berdoa yang baik. Kalau di situ ada perintah berzikir lebih baik, istighfar lebih baik, salawat lebih baik, nah itu lebih baik daripada berdoa. Kita ambil contoh misalnya kita bercermin. Nah, waktu bercermin itu ada dalil, ada hadis bahwa ada doanya. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Itu kan doa dari Nabi. Kalau kita bercermin, jar Nabi baca doa ini, Allahumma kama hassanta khalqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah baguskan kejadianku, behidung, bemata nih, kan bagus nih. Fahassin khuluqi, maka baguskan budi pekertiku. Nah, jangan hanya rupa bungas budi pekerti kada baik. Jangan hanya rupa nang baik, budi pekerti jelek, jangan. Makanya Nabi melajari doa waktu bacaramin itu, "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi." Sebagaimana kau baguskan kejadianku, baguskan pula budi pekertiku. Nah, di saat bacermin itu, doa ini yang paling baik. Jangan handak basasalawat, baistighfar di caramin itu. Nah, ujar kaul ini nih, jar pendapat ulama nih, sebagian nih. Karena di saat itu ada sunnah dari Nabi, waktu bacermin itu baca ini. Nah, waktu kita memakai pakaian, itu kan ada dari Nabi sudah perintahnya doa. Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma fihi wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma fihi. Ya Allah, aku mintakan Engkau kebaikan pakaian ini dan kebaikan padanya, dan aku berlindung kepada Engkau dari kejahatan pakaian ini. Itu doa dari Nabi. Begitu kita berpakaian, suruh berdoa itu. Nah, di waktu kita berpakaian, lebih baik doa itu kita baca daripada la ilaha illallah. Misalnya, culup baju, la ilaha illallah. Itu kurang bagus. Karena ada doa khusus dari Nabi untuk berpakaian itu. Nah, masuk ke dalam jamban, itu kan keadaan, waktu, tempat. Nabi kita ada mengajarkan doa, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Itu doanya. Nah, itulah yang paling baik kita baca. Keluar, ghufranaka, alhamdulillah, itu yang paling baik. Nah, jadi pendapat ulama yang ini nomor 5 kan nih, yang nomor 5 ini bahwa doa lebih afdal daripada zikir kalau di tempat atau keadaan itu ada perintah berdoa. Zikir lebih baik, lebih afdal jika di waktu dan di tempat itu ada perintah untuk zikir. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kelima pendapat ulama ini, kita tinggal memilih apa yang kita mau, apa yang kita kehendaki. Semuanya ada dalil, semuanya ada alasan itu. Ada orang katuju berdoa, ada dalilnya. Ada orang nang kada mau berdoa, baapa lagi berdoa, sudah ada takdirnya. Tapi baamal, jangan bediam wara. Ini nang kadang-kadang kada mau berdoa, kulir. Nah, kada mau berdoa karena malas. Buat apa berdoa, sudah ada takdir, tapi diam, kada apa-apa diulah. Nah, ini kada cocok ini. Yang ada tandingannya nih berdoa atau kada berdoa tapi amalan lain yang dibacanya, zikir, Quran, itu nang dipermasalahkan nih. Kalau doa lawan kada berdoa guring wara, nah baik berdoa itu, itu sudah nyata. ثم قال الإمام في الحكمة الثالثة والسبعين بعد المئة, kemudian menyambung hikmah yang ke-173 ini, إنما يذكر من يجوز عليه الإغفال، وإنما ينبه من يمكن عليه الإمهال. Hanya saja orang, hanya saja diingatkan, diingatkan itu adalah orang yang mungkin atasnya melupakan. Orang yang diingati itu orang yang mungkin bisa melupakan kita. Hanya saja orang yang dibangunkan, dijagakan, itu orang yang mungkin atasnya menelantarkan kita. هذه دليل, ini merupakan dalil, لمن قال, bagi orang yang mengatakan, أن ترك الدعاء, bahwa meninggalkan doa itu, أفضل, lebih afdal, اعتمادا, karena berpegang, بالقسمة, dengan pembagian takdir, واشتغالا بالذكر, dan bekerja dengan zikir. Ini dalilnya. Kenapa kita kada perlu berdoa? Baca Qurannya, baca zikir, baca salawat, kada perlu doa. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak mungkin melupakan kita. Tidak mungkin melupakan kita. Dan tidak mungkin Allah itu menelantarkan kita. Yang diingati itu orang yang mungkin melupakan kita. Orang yang dijagakan itu, yang digarak itu orang yang mungkin menelantarkan kita. Allah mana mungkin menelantarkan kita. Allah mana mungkin lupa dengan kita. Kada perlu berdoa-doa. Tuhan kada akan lupa jua lawan kita. Di mana pun kita berada, Tuhan tahu apa yang kita perlukan, apa yang kita hajatkan. Buat apa berdoa? Lebih baik zikir, lebih baik salawat, lebih baik istighfar. Nah, ini dalilnya. Hadhihi dalil, ini dalil liman qal, bagi orang yang mengata, inna tarkad du'a, meninggalkan doa itu afdal i'timadan bil qismah wa istighalan bidzikir, lianna Allah Ta'ala, karena Allah Ta'ala laisa bighafilin an ibadih, Tuhan kada akan lupa dari hamba-hambanya. Kada akan lupa dari hamba-hambanya. Hatta yuzakkar, sehingga diingati. Kada perlu diingati Tuhan, kada bakal kada ingat. Wa anna Allah laisa bimumhilin hatta yunabbah, dan Allah itu tidak akan menelantarkan kita sehingga dijaga, diperhatikan, kada perlu. Nah, ini pendapat yang pertama tadi. Ya, kada perlulah berdoa, lebih baik kita baca Quran. Jadi ada hal-hal yang kada nyaman, itu ada kejadian yang kada nyaman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, Yasin, baca Yasin aja. Baca surah Fatihah aja, atau baca salawat aja, atau baca istighfar aja. Kenapa kada berdoa? Kada perlu berdoa. Tuhan tuh ingat saja, Tuhan tahu haja semuaan. Tuhan apa nang kita perlukan kada akan, nah, menelantarkan kita. Nah, ini dalilnya orang yang berpendapat demikian itu. Qala ba'duhum, berkata sebahagian mereka ulama, ma sa'altullaha bilisani syai'an mundhu khamsina sanah. Aku tidak pernah minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lisanku ini sejak 50 tahun yang lalu. Aku sudah 50 tahun kada berdoaan lagi. Ujar sebahagian ulama nih. Sejak 50 tahun aku tidak berdoa lagi. Wala uridu an ad'uwa, aku tidak ingin berdoa, wala an ud'a, dan tidak ingin didoakan li, bagiku. Jadi gawian, pekerjaan tinggal berzikir, baca Quran, nuntut ilmu, mengajar ilmu. 50 tahun sudah kada berdoa-doaan lagi. Wadzalik, yang demikian alasannya, li'annallaha ta'ala laisa bighafil. Tuhan itu kada lupa. Lawan ciptaannya ini Tuhan kada lupa. Hatta yuzakkara, sehingga diingati, kada perlu. Bal huwa alimun, bahkan dia Allah Ta'ala itu lebih sangat mengetahui bi khafiyatil umur, dengan perkara-perkara yang tersembunyi. Tuhan sangat tahu dengan perkara-perkara yang tersembunyi itu. Nah, ini menguatkan pendapat yang pertama tadi. Nah, di samping ini alasannya, dan lagi alasannya tadi ada hadis qudsi, "Man syaghalahu dzikri an mas'alati, a'taituhu afdhala ma u'tis sa'ilin." Siapa yang sibuk berzikir kepadaku, kada sempat berdoa, kada sempat minta, aku akan beri dia lebih baik daripada yang aku beri terhadap orang yang minta kepadaku. Nah. Jadi banyak para ulama mengikuti pendapat ini. Artinya. Nah, para muhibbin rahimakumullah, jadi antara beberapa pendapat kaul-kaul ini, kada ada yang mengatakan ini lebih utama diikuti, ini lebih utama diikuti, ini yang nomor dua, kada ada. Terserah kita mau mengikuti pendapat yang mana, yang penting pekerjaan kita adalah berdoa kepada Allah atau berzikir. Nah, itu aja intinya. Dalam menghadapi masalah, menghadapi apa pun, kita sikapi dengan dua hal. Salah satunya adalah doa. Kalau kada berdoa, bawa berzikir. Zikir dalam arti umum. Baik zikir tahlil la ilaha illallah, zikir yang namanya tasbih subhanallah, zikir yang namanya hauqalah la haula wala quwata illa billah, zikir yang namanya salawat kepada macam-macam zikir. Pokoknya zikir. Jadi dalam menyikapi apapun yang terjadi, berdoa kepada Allah atau berzikir atau kedua-duanya lebih baik lagi. Nah, zikir-zikir, doa-doa. Masing-masing ada alasan yang dipegangnya. Nah, kemudian hikmah yang ke-174. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه سلموا تسليما. اللهم صل وسلم.